Fakafoʻou ai. Kole pē fakamālō mai ke tau kamata. Kole fakamolemole atu pē ko ʻeku tōmui mei taimi. Ka tau kiʻi tali pē ka leva ke maʻu mai ke lua ne ke maʻu mai. Naʻe fakaʻamu ke tau ngāue. Pea, neongo ʻoku teʻeki ke kakato mai ka kuo taimi ke tau kamata. Pea ko e fakatapu ʻe lelei ko Tupou. Pale tapu pē. Fakatapu atu ki he kātaki lotu. Fakatapu ki he fahu. Fakatapu atu ki he taʻahine ʻo e ʻaho ko eni. ʻElisapeta. Tanguiemula. Fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku tau ʻi he malumalu fai. Tuku muʻa e fakamālō ni ʻo ke kātaki ʻaki ʻetau polokalama. Ko ʻetau polokalama, ʻoku anga pehē ni, tau fakamolemole pē kāinga, ʻoku ʻikai ke tau taki, taʻe ʻi ai e fasi. Pea, ʻetau meʻa kotoa pē ki ʻolunga. ʻAi, meʻa mai e taʻahine, pea mo hono kau muimui, ʻi hono meʻaʻanga, pea ka hili pē ko ia, ʻetau hoko atu leva ʻetau. Mālō. Fakamolemole pē ka mou kiʻi meʻa pē ʻi ʻolunga. ʻE fakahoko atu e fakahoko ia ʻi he polokalama ʻolunga pē ʻo e fakahoko. Pea ʻoku anga, ʻe fakahoko atu e vai ʻo Lapalu, kiʻi fakamatala nounou, kiʻi hisitōlia nounou, ʻo se kau atu, taʻahine ko ia, tau kotoa. Mou kātaki ka mou meʻa hifo. Ko e ʻaho eni kuo napangapangamālie hono teu. Ka ko e tafaloto ke noʻoʻaki ʻa e ʻaho ko hono fakafetaʻia ʻo Sihova ke maʻu. Fakafetaʻi Sihova hoku laumālie, Pea mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au, fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Ko e faiʻaho taʻu 21 ʻo ʻIlisapeti Tangimeimuli Feinga. ʻOku ʻi ai ai ʻa e fakafetaʻi hotau laumālie, he fai meʻa lava ʻa Sihova ʻi he kaunanga ni. Ka tau lea mo e Saame. Ko hoku ʻEla koe, te u ʻoatu fakafetaʻi. Ko hoku ʻElohimi koe, ko te u fai mo fakahīkihiki. Ko e ʻānau loto ia ʻa ʻIlisapeti Tangimeimuli Feinga, heʻene fakafetaʻia, heʻene hokosia hono 21 taʻu. Ko ʻIlisapeti Tangimeimuli Feinga, ko e fika fā ia ʻi he fānau ʻa Talanoa mo Lokalesia Feinga mei Haʻalaufuli Vavaʻu Lahi mo Loto Kolomotuʻa. Pea ʻoku toko taha fefine pē, ko e fanga tuongaʻane ʻe toko fā. Ko e lahi taha ko ʻEsika, ʻo lolotonga quarantine ʻi Makete he taimi ni. Hili ʻene foki mei he toli mei Nuʻusila ʻi he taʻu ʻe taha māhina ʻe ono. ʻE toki ʻatā mai ʻi he Pulelulu kahaʻu, ka ko hono loto ʻoku ʻi heni. Ko e fika ua ʻo e fānau ko Sione Nusipalataha. Naʻe ʻalu ngāue fakafaifekau ki Kuam, ʻo maʻu faingamālie ke haʻu ki ʻAmelika ʻo nofo mo e ongo mātuʻa ʻo tali ai ke ava ʻa e border kae foki mai. Fika tolu, ko Toni Makahokovalu, ko e fika fā, ko e fefine faiʻaho ia, ʻIlisapeti Tangimeimuli Feinga, ʻo loto Haʻalaufuli Vavaʻu Lahi, ka mei he ʻapi ko Pahu ʻo e Hau ʻo Loto Kolomotuʻa. Ko e fika nima, ko Solomone Feinga. Ko e kau fononga mo ʻIlisapeti Tangimausia Feinga, Tangimeimuli Feinga. Ko e kiʻi ongo tuongaʻane ia ʻoku nofo mo ʻIlisapeti, ʻa ia ko Toni mo Solomone. Hoko mai e fakafofonga ʻo Talanoa ko e tamai, ʻa ia ko ʻAlipate Feinga, ʻoku ne siʻi lava mai mei Haʻalaufuli Vavaʻu. Pea mo e fakafofonga ʻo e faʻē Lokalesia Feinga, ko Lile Prescott, ʻoku lahi ʻene faʻē ʻia Sita, kui fefine ʻo e fefine faiʻaho. Naʻe mavahe atu ʻa Talanoa Feinga ʻi ʻAmelika ʻoku kei taʻu 5 ʻa ʻIlisapeti. Ka nau nofo pē mo ʻenau faʻē, ʻa ia ko e 2005 ia. Pea toki mavahe atu mo e faʻē ʻi ʻAmelika ʻi he 2014. Ko e kiʻi fānau ʻoku nau nofo pē ʻi he fale rent, ko kinautolu pē ʻo aʻu ki he ʻaho. Ko e fakafetaʻia ʻo e ʻaho ni, ko e hokosia ʻa e 21 taʻu ʻo e ʻofa ʻa e ʻEiki, ʻo fiefia ai ʻa e ongo fāmili he fai meʻa haohaoa ʻa Sihova ki he moʻui ʻa e kaunanga ni. ʻOku moʻoni pē lea ʻa e Saame: Ko hoku tokoni ʻoku meia Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi e langi mo māmani. Seuke, ʻikai te ne tuku ho vaʻe ke ngāue ʻe ʻIlisapeti. Ko ia ʻoku ne tauhi koe, ʻoku ʻikai te ne moʻui. Vakai ko e tauhi ʻAositelēlia, ʻoku ʻikai tule ke tokoto ke moʻui. Ko e hoholi ʻo e loto, ʻoku hangē ko e lea ʻa e palōfita ko ʻAisea. ʻE mangalo koā ʻi ha finemotuʻa ʻene tamasiʻi kei huhu, ke ʻoua te ne fakaʻatuʻi ʻa e tama hono manava? Tala atu, ka ne mangalo ʻa e faʻahinga ko ia. Ka heʻikai mangalo koe, ʻIlisapeti Tangimeinimuli Feina. Heʻikai mangalo koe ʻi he ʻOtua. Ko e folofola ʻa e ʻEiki maʻau he ʻaho ni. Vakai kuo tā koe ʻIlisapeti ʻi hoku ʻaofinima, ʻoku feʻao maʻu pē mo au ho ngaahi ʻā. Ke tāpuakiʻi mai leva ʻe Sihova mo ne tauhi. Ke fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga kiate koe mo ʻene ʻaloʻofa. Ke hangai fofonga mai ʻa Sihova kiate koe mo ne ʻatu ʻa e melino. Koeʻuhi ke nau ʻai hoku hingoa ʻi haʻa ʻIsileli, ka tāpuakiʻi ʻe au kinautolu. Tuʻa ʻofa. Mālō. ʻE kau hoko atu ke kole ki he pīsope, ʻa ia ʻoku ʻosi ai ʻa ʻIlisapeti, ke ne fakahoko atu ʻa e ʻuluaki fakalaumālie, ke fakahoko mo hono tāpuaki. Pea ka hili ko ia, ke kole atu kiate kimoutolu ʻa e faʻē, ʻa Peti ke teuteu mai e taha keke, mo hono puli ko e keke, ʻa e ʻuluaki ko ia, pea mo hono foaki ki. Fakamolemole pē mo e teuteu mai pē ko hono ngaahi fakahoko pē ko ʻeni. Ko e taimi ko eni ke ʻoange ki he pīsope. Mālō. Kole ke u fakatolou atu. ʻO tuku e fakamalumalu ʻi he tala fakaʻapaʻapa kuo ʻosi hono foki. Pea ka mo e toʻutuʻa ni ke na taki atu ʻetau polokalama fakalaumālie ʻo e ʻaho birthday ʻo ʻIlisapeti Tangimeinimuli Feina. Tuku ke tau fakaafeʻi ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne ʻi heni mo kitautolu, ke ne fakahinohino kitautolu ʻi he ngaahi meʻa totonu ke tau fakahoko ʻi he ʻaho. Ke tau maʻu ʻetau himi kamata, himi 52, ʻo Tauhi ʻa Sihova, ʻo fakaafeʻi ʻa Kesa Filikitonga ke ne fakahoko atu ʻi hoto ʻi he fai himi kiate kitautolu. Ka hili ʻe ne fakahoko atu ʻetau fua lotu, hili fua lotu, ʻo fanongo ki ha poupou fakalaumālie, ʻe fakahoko atu ʻe he Palesiteni ʻo e siteiki, Palesiteni Tuʻihalamiki, pea ke ne tāpuekina ai pē ʻa e ʻaho ʻo e taʻahine ʻo e birthday ʻi he ʻaho ni. Pea ka hili ia, ʻe tau fakahoko. mau ʻomai ʻa e ʻofa fakafiemālie ki he puha ʻo e ʻofa, ʻi he ʻaloʻofa mai ʻo mautolu fānau. Mau fakatahataha mai ki heni, ʻo e fakataumuʻa, fakalelei, ko e hoʻo fili pē, nofo ki he māmani, ʻo fai ʻa e ngaahi taʻu ʻo e fānau. Mau houngaʻia, mau fakamālō, ko e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki kotoa ʻoku ui, fakafolau mo fakaʻinasi ʻaki kimautolu, ʻa e kāinga, fāmili, maheni, mo e kaungāmeʻa. ʻO tuʻunga ai ʻemau ʻi heni fiefia ke fakaʻaongaʻi ʻa e ʻaho mahuʻinga. Mau ʻafea ʻa e Laumālie, naʻa ko ia kiate kimautolu, koeʻuhi ko e ngaahi polokalama ʻoku ʻi ai, lava ke mau fakahoko, ke mau fakahoko ia ʻo fakatatau ki he fili. Mau kole ʻa e tāpuaki kehekehe ʻo e moʻui kiate kimautolu, fanongo ki he ngaahi pōpoaki ʻa e Laumālie. Mo e ngaahi akonaki, ʻi he tapu ʻo e ʻaho ko eni. Ke hoko ia ko e maka koloa kiate kimautolu, mo hoko ia ko e tauhesi ʻo mautolu. Fakamolemole ia ʻe Papa ʻo mautolu ko e, ʻo ka fie mai ʻa e kai ko ʻaho ko e ke mau fakahoko, lava ke mau fakahoko ʻi he tau ʻo e fili ʻo mau ʻe ko e ua mau. Fakatulou atu pea ʻoku ou tuku ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he fakakoloa ʻo e ʻOtua ʻoku tau femalākaʻi ai ʻi he kaunanga ʻo e ʻaho ko eni, ke tau fakaʻilonga ai hono fakamai hono taʻu 21. Tuku muʻa ke u lau atu e veesi folofola ko eni, ka toki fakakakato ai ʻeku fatongia ko e fakafofongaʻi kitautolu maʻa e tāpuaki akonaki maʻa e kaunanga, pea u toki fai leva ha lotu ke tāpuekina ai. ʻOku ou fie toʻo eni ʻa e ngaahi veesi fakamuimui ko ē ʻo e tohi Ngaahi Lea Fakatātā, vahe 31, ʻoku ou fie mavahe atu pē ki he veesi ko eni, ʻa ia ʻoku lea ʻo pehē: Pea ko e meʻa kākā ʻa e tangata lelei, ʻoku ʻikai maʻinga pē ʻa e ʻOtua. Ka ko e fefine ʻoku ne mavahe kia Sihova, ʻoku fakaongoongo lelei ia. ʻOku ou lau e tāpuaki ʻa e faingamālie ʻoku ou maʻu, ʻi he vakai ki he ngaahi fofonga ʻoku ou fie fakatapu ai ki he kelekele ʻo e lotu. ʻOku ou ʻi heni ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ui ko e Pulefi. ʻOku ou vakai ki he ngaahi fofonga ʻoku nau fakafofongaʻi ai e ngaahi tuʻunga fale, pea mei he ʻumu mo e ahi. ʻOku ou fakatapu ai kia Lomu, mo e kāinga pea mei he ʻapi ko Homa, ko Pahu. ʻOku ou fakatapu ki he kāinga ʻo Afu Haʻapai, ʻi he Tokelau, ʻa Malolo Haʻapai. Pea kia Helu, ko e kāinga pea mei he Koeʻuhi. ʻOku ou fakatapu ki he ngaahi tuʻunga fale pē ʻi he ngaahi ʻaho ʻoku aʻusia. ʻO mole ʻa e kau malumalu ʻoku fakatapu ʻo fakatapu ʻi he kamataʻanga. ʻOku ou vakai ki he Minisitā Mālōlō, ko e Tokoni Palēmia Mālōlō, ko e Minisitā. ʻOku ou fakatapu ki he kau ua ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou fakakau e veesi kuo u lau, pea mo e ngaahi veesi, pea mo e ngaahi puipui, fakahinohino ʻoku ʻomi ʻe he haʻu ʻo muimui ʻiate au ʻi he uike ni. Pea ʻoku ou tui kapau ʻoku ʻikai ke tau vakai lelei ki ai, pē foki he efiafi ni ʻa e kakai lelei ko ē. Ke ke tauhi ʻa e melinga ʻi he anga totonu, ʻi he anga fakapotopoto. Ko e fakahinohino ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ke tau nofo mo ia ʻi he uike ko eni, ke tau toki hiki mei he foʻi fakakaukau ko ia ʻi he uike kahaʻu. Pea ʻoku ou fie fakahā ai ki he ʻaofanga ʻi he ʻaho ko eni. Ko e kaunanga ni pea mo e hisitōlia ʻoku lau ʻe he hoa ʻo e faifekau. ʻOku ʻosi nāunauʻia pē ʻetau fakakaukau kiate ia ʻi heʻene aʻusia hono taʻu mamaile ko eni. Ka mo e maha taimi fuoloa naʻa ne mamaʻo ai mei he fatafata ʻo ʻene tamai. Ka naʻa ne tauhi faivelei ʻa e akonaki kotoa pē naʻe fai kiate ia, fakahangatonu e talanoa. ʻI he taʻu ʻe 16 ko eni, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Naʻa ne anga totonu ke tauhi e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe fekauʻi ki ai ʻo hiki ai he ʻaho ni. Naʻa ne anga fakapotopoto. Neongo ʻa ʻene tokotaha pē ʻi he fānau fefine, ʻi he fānau tangata ʻi poto, ʻo molemole ʻe toko fā ʻo nima ʻaki ia. Ko ʻene hanga ʻo fakahā he ʻaho ni ki hotau haohaoa, ko e koloa ko ē naʻe tukuange kiate ia. Ke ne fai pau ki ai, pea mei he fofonga ʻo e tamai, pea ne mavahe atu, pea ʻi he fofonga ʻo e faʻē, pea ne toki mavahe atu. Naʻa ne toʻo leva e ngaahi fofonga ʻo ngāueʻaki ʻi he kāinga, ʻi he kolo, ʻi he kāingalotu. Ke ne lau pē ko e ngaahi tamai, pea ko e ngaahi faʻē ʻa kinautolu. ʻIlisapesi, ʻoku ou fakamālō atu. Ko hotau faivelei, ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ke fanongo, naʻe talatalaifale ki ai. ʻA e anga totonu, ʻa e anga fakapotopoto. Ke fiefia ai e tokotaha kotoa pē ʻi he maama ʻo e fale ʻi he ʻaho ko eni. Kae ʻumaʻā siʻo fanga tuongaʻane, ki hoʻo mātuʻa pea mei he ope, ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku nau vakai. Ko e folofola ʻi he pehē ko ia ʻa kotoa, hokohoko atu pē ʻa hoʻo lau, hokohoko atu pē ʻa hoʻo ako, hokohoko atu pē ʻa hoʻo tali. Ngaahi akonaki ʻo e Sāpate kotoa, ngaahi akonaki ʻo e haʻu ʻo ui ʻiate au, vakai maʻu pē ki ai ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻikai ke ʻilo e tokotaha ʻoku ke muimui ai. ʻIkai ke ʻilo e tokotaha ʻoku ke tala fakatātā ki ai ʻa hoʻo moʻui. ʻO hangē pē ko ia ʻoku ke ʻosi muimui ki ai, pea ʻoua naʻa hili. Kae hokohoko atu ki he kotoa ʻo hoʻo moʻui. Ka ki he kotoa ʻo hoʻo hako, ʻoku ke pehē pē ʻo lau atu. Lau. Ko ʻemau Tamai ʻi hēvani, ko e ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOku ou fakafetaʻi ʻa ʻemau moʻui he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko ʻemau mātā ha ngaahi meʻa, ko e polepoleʻanga ʻo e fefine Tonga, ko e ʻoku ʻikai ke kei hoko ia ko ha polepoleʻanga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ka ʻi he houa ko eni, ʻoku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio ʻaki ʻa e kotoa ʻo ʻemau moʻui. Ko e fakalāngilangi kuo fai Ko ʻIlisapeti Tangifeinga. ʻOku hā ai e fāmili pea mo e lotu ʻi he ʻaho ko ē. ʻOku mau fakafetaʻia e ngaahi taʻu lahi ʻoku ke tauhi ai ia pea ne aʻusia e taʻu maile ko eni ko e taʻu 21 ʻi he Tonga, ko e fefine ia ʻa e fefine pea ne aʻusia. Pea ʻoku mau fakafetaʻia ko e tauhi ʻoku ke fai ki he mātuʻa neongo ʻa e mamaʻo. Ko e fanga tuongaʻane ʻa ʻenau feohi pea mo siʻonau tuofefine. Pea ki he kāinga e tauhi ʻoku nau fai ʻi he ʻOtu, ʻa e kau taki lotu. ʻE mo e tama atu kia Sihova. ʻE hoko ko e ʻuhinga. Tamai, ʻoku mau fakamālō ko e faivelenga e tauhi e kau faifekau, ʻa e pīsope, pea mo e kāingalotu. ʻO ʻofaʻi e kau nonga, pea mo e kiʻi fānau. Mau vakai ki he fiefia fakataha ʻoku mau fakahoko he ʻaho ko eni. ʻI he ivi mo e mālohi ʻo ʻemau tui mo ʻemau falala ki hoʻo ʻAfio, ko e lakanga taulaʻeiki kuo ke tuku ke mau ʻinasi ai ʻi he moʻui ni. ʻOku mau lotu atu ʻo kole ha tāpuaki mei langi na ke hifo mai ki he tumuʻaki ʻo e kaunanga ni, mo e fanga tuofefine, mo e fanga tuongaʻane, pea ki he fāmili hono kātoa. ʻOku malumalu atu muʻa ia ʻa e ngaahi tāpuaki fakalangi ʻo e maama, ʻilo, moʻui fakapotopoto, mo e anga totonu. Ke ne feʻao mo ia ʻi he moʻui ni. Kae ʻoua kuo ke pule kiate ia ʻi he vaʻa hala kotoa pē ʻoku totonu ke ne fononga ai. ʻOku ne pole ʻi he ngaahi māhina ka hoko mai, ke ne hoko atu ʻa e moʻui ʻi he ʻaho ko e kau. Ke tufaki ʻa hoʻo ongoongolelei maʻa mo māʻoniʻoni. ʻOku mau kole ʻo fakataha ʻi he houa ko eni ha ivi mo mālohi ʻi he kau kaveinga, kau kaveinga ko eni ʻoku pā ki ai ke haʻu mai. Ke hoko pē ʻa hono fāmili kotoa pē ʻi tomani pea mo moʻunga, ko hono ʻofaʻanga mamae. Kae ʻoua kuo ne fili ha ʻaho ʻofaʻanga ke ne feʻao mo ia ʻi he moʻui ni pea mo e ʻikai. Tamai, ʻoku mau lotu ʻi siʻi ngaahi tamai ʻoku mau ʻi heni he ʻaho ko eni, pea mo e ongo ʻoku nau maʻu ki he ʻofefine ko ē. Pea pehē mo e ngaahi faʻē, mo e ngaahi ongo ʻoku nau maʻu ki hono tauhi mo tokangaʻi ʻa e kaunanga. ʻOku mau lotua ke nau ʻoʻofa kimuʻa ia ke ʻoua naʻa tuku ange ʻa e tatau leva mo e finangalo ʻa e ʻAfio. ʻOku mau lotu atu koeʻuhi ko e ʻEiki maama ʻo e kaunanga mo e fakalāngilangi ʻoku fai. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ki he fale ni he ʻaho ni, ko e kaungā fakalāngilangi ʻi he fakalāngilangi ʻoku fai, pea mo e fakahikihiki tama ʻoku fai. He ʻoua naʻa mau fai ʻe koeʻuhi ko e sio ki he tangata. Ka mau fakahoko kotoa ia ko ʻemau moʻui. ʻOku mau kei fie fakalāngilangi pē ʻa e ʻAfiona. Ko e tofiʻa ʻo Tonga. Fakalahi ʻaki ki he ʻIote ke mau tofi pē ki ai. ʻIo, ʻoku ke folofola mai, ko e fānau ʻoku mau tauhi, ʻoku mau tofiʻa ʻa e taimi langi. Tāpuekina mai ngaahi tofiʻa ʻoku ke loto ke mau ʻinasi ai. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ko e fakatofiʻa ke mau fiefia. Tuku ake fakamalumalu mei muʻa, pea ke ʻaofaki ia he anga māʻoniʻoni kotoa pē ke totonu ke ne fou ai. Ke ʻoua naʻa tuki hono vaʻe ʻi he kou. Pe te ke lelei ia he kau faiangahala, kau faiangahala. Ka ke manatuʻi pē ʻa e ʻAfiona ko hono maluʻanga. Ko e lotu mo e hū ʻoku mau fai ni, ʻoku ʻoatu ki ai ʻemau tui mo ʻemau falala, ʻoku kakato ia ko e founga mālohi fai ʻo tō ʻoku mālohi maʻa. ʻI he huafa toputapu ʻo homau Huhuʻi ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakamālō ʻe Palesiteni, ʻi he fakahoko e ʻaho ni. ʻOku ou kole atu ki he ngaahi faʻē, ʻoku ou fakamolemole ʻa e vaivai ke fakahoko e keke. Kole pē ki he kāmea ke lava ke fai e ua, ʻo hili pē ko ia kamata leva ʻo fai e keke. tā meʻa ke ne hivaʻi mai e birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ka mou hivaʻi mai happy long life to you. Pea ka ʻosi ia ke tau lau hono taʻu. Fakamolemole pē. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Elizabeth. Pasi, pasi mai. ʻI he faingamālie ko eni, ʻe Taleta Kifufasi, kole ki he taʻahine ke fakamolemole ʻo meʻa mai tuʻa. ʻO ʻi ai kiʻi ouau hono foaki ko ia e kī, ka hili ka tau toki atu. Ko e kī ko eni ko e taʻahine ʻo e ʻaho, naʻe haʻi ia ʻe Steven Feoga. Pea ʻoku ou kole atu pē fakamolemole, ʻi ai e kiʻi taimi ʻe ʻoange kia Steven ke ne fai ha kiʻi fakamatala nounou pē, fekauʻaki pea mo e kī, pea hū mai ko ē e taʻahine, tau feinga leva ke vavave ʻetau polokalama ke fai hono foaki e kī. Kole kia Steven Feoga ke ne taimi ʻe fai. Tulou atu pea mou kole ke u fakaʻatu ʻa e tala fakatapu kotoa pē. Pea ʻatā mo au pē kiʻi faingamālie ko eni. ʻOku ʻikai ke angamaheni foki ʻaki ʻeku fakamatala ki he ngāue. Ka koeʻuhi ko e faʻē pea mo e tamai, naʻa na fiemaʻu pē ke u kiʻi tuku ʻo fai ha kiʻi fakamatala ʻo e kī ko eni. Ko e ngaahi eni ka mei he Fehoko Art Creation. Ko e talu ʻeku fai e ngāue ko eni, mei he taʻu eni ʻe tolu ʻo pito. Teʻeki ai ke u ngaohi au ia ha lahi ʻo e kī ki he tuʻunga ko eni. Pea naʻa ku nofo he uike, ngaahi māhina kuo maliu atu ʻo fakakaukau. Pea pehē ke u maʻu e ongo, maʻu e faʻē ko eni, ko e tamai ko eni. Tamai Sia kia, ʻe Fehoko. ʻAi e kī ki he lelei taha te ke lava fai. Ka u ngaohi e kī ko eni, ʻikai ke u lava au ia ʻo ngaohi. Ke fakatataua e lelei ko e fiemaʻu ʻa e faʻē ko eni maʻa ʻElisapeti. Ka naʻa ku feinga pē ke u fakaofiofi atu ai. Ka naʻa ku hanga leva ʻo ʻomai, tānaki mai ha ngaahi mataʻi ʻofe. pea mei Tahiti, pea mo Hauaiʻi. Koeʻuhi Tokua pea mo Haʻamoa, ko e tala ia homau tupuʻanga, ko ʻemau tupu pea mei he hako ʻo Sione Mafi, pea mo Vika Valu. Pea ko ʻena tukuʻau naʻa na haʻu, folau mai leva mei Tahiti mo Haʻamoa ʻi Halaufuli. Pea koeʻuhi naʻa na nofo pē ʻo lata ai, naʻe fakakaukau ke kau ʻa Haʻano, ʻa e maka ko Feleʻunga ʻi heʻenau ʻeva ki ai. Naʻe hiki mai e kāinga ko eni ʻo nofo ai, ʻo mau tupu hake ai, pea mei heʻemau faʻē, pea mei a Sulieti. Naʻa ku tā pē e kiʻi talanoa ʻi he foʻi kiʻi ko eni. ʻOku haʻo pē ʻa e tisaini, fakakaukau, ʻo e tala, ʻo e tukufakaholo, ʻo e hako Sione Mafi pea mo Vika Valu, ʻi he foʻi kiʻi ko eni. ʻI he fakaʻosinga mou sio ʻoku ʻi ai ʻa e mataʻitofe ʻe fā ʻoku takai ʻi he tā ʻo ʻIlisapeti. Ko e tofe ia ʻoku lolotonga manakoa-taha ʻi he māketi ʻo e māmani ʻi he mataʻitofe ʻoku fā mai mei Vavaʻu. Naʻa ku feinga lelei taha ke u fai pē ha kiʻi ngāue ke fakahoungaʻi ʻa e ʻaho mahuʻinga ʻo ʻIlisapeti. Te u fakaʻosi ʻaki e kiʻi talanoa, tuʻa pē. Naʻe ʻi ai ha tangata, ko ha tangata naʻe tānaki mataʻitofe. Pea ʻi heʻene tānaki ʻa e mataʻitofe lelei taha ʻi māmani, naʻa ne feinga ai ke fakaʻaliʻali, ke fakahā ki māmani ʻa e mahuʻinga ʻo ʻene mataʻitofe. Pea ne hanga leva ʻo ʻomai ha tangata, ko ha tangata ngāue. Pea ne talaange, faʻu ha puha. Pea tuku ki ai e mataʻitofe ke fakaʻaliʻali he ʻaho ʻo e kātoanga ʻo fakaʻaliʻali ko ia. Pea koeʻuhi ko ʻenau haʻu ko ē ke sio ki he mataʻitofe mahuʻinga ko ia, naʻa nau siofi ʻe nautolu e fakaʻofoʻofa ʻo e puha. Ka ʻikai toʻo ʻenau tokanga ki he mataʻitofe naʻe ʻi loto. Ko e ʻaho ni, fakafetaʻi naʻe hanga ʻe ʻIlisapeti ʻo fakatahatahaʻi kitautolu, he naʻe tuku ʻa ʻene tokanga ʻi ha mataʻitofe mahuʻinga taha. Ko hai e mataʻitofe mahuʻinga ko ia? Ko Sīsū Kalaisi. Pea hoko e kiʻi fāmili ko eni neongo ʻenau masiva, ka ʻoku hoko ia ko ha mataʻitofe mahuʻinga ʻe moʻui ʻaki ʻe ʻIlisapeti ʻa e moʻoni ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI he ʻaho ni mau ʻi heni mo homau kiʻi fāmili. Mou sio mai, mau teu maʻuli kotoa pē. Ko e kiʻi fāmili ko eni ʻoku ʻapisia, kei hoko ʻa e uhu, ʻoku mau hanga atu ke fai lotu he efiafi ni meʻa tatau, ka te mau fakamalele ai pē mautolu ia ʻi he ʻaho ni, meʻa ko ia, ko e fiefia ʻia ʻIlisapeti. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. ʻIo, ka hili eni, te u kole pē kia Steven, fakamolemole, ʻo foaki ʻa e kī kia ʻAlipate. Ko ʻAlipate, mo ua ko ʻAlipate Feinga, ko ia ʻoku ne hūfanga ʻa e tamai ko ʻApeti. Mālō. Taimi ko eni, te u kole pē kia ʻAlipate. Ke ne foaki e kī kia ʻIlisapeti. ʻIlisapeti Feinga. Fakafetaʻi ki he Tamai Hēvani. ʻo ʻene fale ngaohaʻa moʻui, ʻo ke aʻusia ai ha fuʻu taʻu lahi, e taʻu ʻe 61. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e hoko ko e tamai, ke foaki atu ʻa e kī ʻo e tauʻatāina kiate koe. ʻOfa atu. Moʻoni e lea ʻa e Tamai Kāleli, ko e ʻEiki pē. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu muʻa he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e ʻaho ni, kae fai atu haʻate fiefia. Ko e tumuʻaki e fiefia ko e tauhi e lea ʻa e ʻOtua Māfimafi kuo ne fakahoko ki heʻeku moʻui. Lava ai ke u aʻusia e taʻu ʻe 21 ʻo ʻeku moʻui ʻi he fonongaʻanga ni. Hangē ko ia kuo u laveʻi, ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻeku ongo mātuʻa, ka ʻoku ou fakamālō koeʻuhi ko ha fakatonga lelei ʻe fai ʻinasi ʻaki ʻa e ʻOtua moʻui. Ke tuku ʻaki mo nautolu e moʻui. Mo fetokoniʻaki mo tau moʻui. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni e tamai mo e faʻē. ʻOku fai pē ʻe Sihova homau maluʻi. Siʻi fai mai pē ʻemau ongo mātuʻa homau tauhi. ʻOku ou fakamālō koeʻuhi ko ʻeku maʻu ʻa e loto māʻulalo feʻunga ke talangofua ki heʻeku ongo mātuʻa. Ke tauhi e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Lava ke u aʻusia ai e tōʻonga moʻui ni. Heʻikai ke u fai ha meʻa ke loto mamahi ʻeku ongo mātuʻa. Mei he ʻotu muli na, ke hoko ko ha meʻa ke na ongoʻi ai, ke na kei lava ʻe ke ʻoku pine. ʻI heʻene pehē, te u toʻo pē e Tohi Tapu ni, hoko ko e tataki ʻeku moʻui, ʻi he fakasino mo e fakalaumālie mo e fakatuʻasino. Kae toe fakafoki atu pē ki he ngaahi tamai. Siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē. Naʻa nau ʻalanima tauhi kimautolu ʻi he vahaʻa taimi ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamau tamai mo faʻē. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku sio mai tamai mo faʻē. Te u fakahā atu pē, ʻe ʻope. Mālō e tauhi, mālō e ʻofa. Te u fakafoki atu pē ki, tuku pē muʻa ke u kei nofo pē ʻo matafaki, ʻo mo kei fai pē ʻeku tauhi. Ka leva ko ia ʻa e matalaʻi lelei, ke ne tali pē ʻene moʻui, ka mo siʻi toki tukuange atu. Mālō fakaʻamu kiate kimoutolu pē ʻa e lea ʻoku fai ʻo Sāsime. Fakamolemole pē, kole muʻa heni ke kau taki malumalu, fakamolemole ka meʻa mai muʻa ki he tau. Mo e taʻahine ʻaho. Fakamolemole ʻa e fāmili tamai. ʻAi pē ke ʻalu ka. ʻOku kātaki vave mai pē ka tau hoko atu. Fāmili tamai. ʻOku pē ke lave ki he fāmili tamai ʻoku kole atu. ʻO ʻunu mai leva ki he ʻita. Teuteu mai leva ki he fāmili ko e faʻē, ko e ʻapeti. ʻAi, ʻunu mai leva e fāmili ko e faʻē. Fakamolemole. ʻUnu mai fāmili faʻē, ne ʻosi pē, kamata leva e tau tau. Ka tau ʻosi tau meʻakai. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻUnu mai, ʻunu mai ke tau tā. Sai, mālō. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu kāinga hoʻomou kei kai. Fakamālō atu. Fakamālō lahi atu. Mo Fale Alea, ko e Palesiteni, mo tolu Sipena, mo kei maʻu ka mo kai, mo kei tatau. Ko e taimi ko eni ʻoku ou kole heni kia Vileisi Moli ke ne fakamolemole, ne meʻa mai ʻo fai haʻatau lotu, tāpuakiʻi ʻetau meʻatokoni. Ka hili leva ko ia, ka mou maʻu meʻatokoni, kae hoko atu ʻetau polokalama ke fakaafeʻi leva ʻa ʻAlipate Feinga, ko e tamai ia kia Peki, ke ne fai atu ha lea fakafeʻiloaki. Ka hili ko ia, ka toki hoko atu ia. Mālō. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻafio ʻi hēvani, ko kimautolu eni ʻoku fakamālō atu ki he fakataha lelei, ke mau fakafiefia tokotaha ʻi he ʻapasia ʻo e ʻaho ʻo e ʻaho ni, ko ʻIlisapeti Feinga, ko ʻemau tangata. Fakamālō ko e faingamālie naʻa ke mau maʻu. Tāpuekina e meʻatokoni ʻamanaki ke mau maʻu, pea ka toʻo ha ngaahi ʻinasi, ʻo aʻu ki he ngaahi fatongia. Tāpuekina kinautolu naʻa nau siʻi ʻalu nima teuteu eni, fakaʻatā kinautolu ha tāpuaki ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakatuʻutuʻu Fakatapu, neongo naʻe tala ʻo fakahoko ia ʻe he tangata, ʻoku tau fakafetaʻi pē, koeʻuhi he ngaahi lelei, mo e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa tau lava ʻo aʻusia ʻi he fakalāngilangi ko eni ʻo ʻIlisapeti Feinga, ʻoku tau fetaulaki lelei ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko e ngaahi fakahinohino, ngaahi tāpuaki, ʻo fakakoloa atu kitautolu ʻi he tamaiki. Ko ia ʻoku ou ʻoatu e fakamālō loto foʻou ki he hoku fāmili, ʻo Tolosi, pea foki ko e mālō ki he kau taki lotu, mālō e mai, ʻo akoʻaki, ʻo ʻomai e ngaahi fakahinohino ʻi he fakalāngilangi ʻoku fai ʻi he ʻaho ko ia ʻo ʻIlisapeti. Neongo ko e ongo mātuʻa naʻa na nofo muli, naʻe nofo pē kiʻi fānau ʻi Tonga ni. Ka ʻoku ou ʻilo pē naʻe ʻikai kau ai ʻa e tokotaha kotoa pē ʻo e fāmili, ʻusia ʻa e fāmili ʻo Talanoa, neongo ʻoku ʻomai ʻa e ngaahi hisitōlia, ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻoatu, pea mo e hala fononga ʻo e kiʻi fāmili ko eni, ʻoku ou fakamālō atu pē ʻi he ngaahi fāmili kotoa pē, kau māmā, ngaahi maheni, ke nau lava pē ʻo fai ha tokoni ʻi he ʻōfisi. Ko ia ʻoku ou talamonū atu ki he ʻōfisi ko eni, ʻo kau taki ʻo e ngaahi teuteu ʻo e ngāue ʻa e kakai ʻi he ngāue fakafekau, koeʻuhi ko e hala ia ʻoku teuteu atu ki ai ʻa e fekau. ʻOku fakalahi atu kiate kimoutolu, ʻa e ngaahi tokoni, ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fakahoko, ʻo fakalahi mai ʻa Talanoa ʻi he fāmili. ʻOku mou ʻi Tonga ni, ʻo maʻa e feituʻu kotoa pē ʻoku mou, ʻoku fakalahi atu kiate kimoutolu e tokoni ʻoku mou fai ki ai ʻi Sapito. Ka tau pē, ʻe tāpuakiʻi kitautolu ʻe he ngaahi ngāue, ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku fakahoko ʻi he fefine ko eni, ʻi he ʻū malanga ʻo e Sāpate. Mālō, mālō pē ʻa Mōvilo. ʻE tau hoko atu ki he polokalama. ʻA ia ko e polokalama ia ʻa e Uasi ʻo e Keke. ʻE u kole heni kia Losalio, ʻave ʻa e fakamolemole ʻo haʻu ʻo hoko atu e polokalama ko ia. ʻE u kole atu leva heni kia Senita Kuhele, ke teu mai ke fai ʻo pē ia, ke hoko mai fai e lea, kapau ko e fai, kapau ko ia ka talanoa. Ka hili e lea ko ia, ʻoku ou kole atu ke lea hono hoko, ʻe fakahoko ko ia ʻe hoku maama, ʻo Fuaʻamotu, ʻe ko Pongipongi Lofa. Lea ko ua, ko e lea fakaʻosi leva, ʻo kātaki pē vahe e lea, ʻe fakahoko atu ia ʻe Felisiano Faima. Hili ko ia, ʻe tau hoko atu ia, kole atu e ngaahi lea, ʻi tōnounou pē, ʻe tau hoko atu. Tau hoko atu e polokalama ʻi he Keke, mālō. Kae pulou atu. Fakatapu ki he ʻOtua, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau loto kotoa. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki, ʻoku tau ʻOtua ʻi he fakatapu ni. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu ʻo kamata ʻaki ʻetau talanoa ʻi he fakatapu. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakahoko atu e fatongia hono ui e keke. ko e keke ʻuluaki. Ko e ʻuluaki keke ia ʻo e ʻaho. Ko e keke fakalāngilangi ia ʻo e ʻaofivala ʻo e houʻeiki nōpele ʻo ʻEne ʻAfio, Nōpele Loti Tuʻilakepa pea mo hono sila. Fakamolemole ha taha hena ʻoku ne lava mai ke te fakafofonga tau te Ko e keke leva ia ʻo e fefine ʻo e ʻaho. ʻOku hiki tuʻuaki ʻo e keke ʻaki ʻa e kēkonga, pea mo hono sila. ʻAve fakataha ia pea mo e tautuʻanga ʻo ʻIlisapeti, mo e hikiʻanga ʻo ʻene kī, ʻo foaki kotoa ia ki he fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Lineti Talahau. ʻA ia naʻa ne lotu ʻi he ʻaho, foaki ia maʻa Palesiteni Keni Tuʻihalamile, hiki ʻaki ia ʻa e kēkonga mo hono sila. Ko e keke hono fā, ko e keke ia ʻa e tangataʻeiki pīsope ʻa ʻIlisapeti. Ko Pīsope Uesifila Filipitonga, hiki ʻaki ia ʻa e kēkonga mo hono sila. Ko e keke ʻa e fakafofonga fāmili tamai ʻa ʻIlisapeti, mei he kolo Fāhina ʻAlipate Feinga, hiki ʻaki ia ʻa e kēkonga mo hono sila. ʻIate koe ʻIlisapeti, mo e tangi, naʻe ʻikai hou mai tangi. ʻOku mau kole pē meʻa, ʻa e meʻa te tau. Ko ia ʻoku ke ʻunu ki ai, ʻe te ke nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa. ʻAho moʻui. Ke siofia e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻEiki. Mo fakalaulauloto ʻi hono kalasi. He te ne fuʻu koe ʻi hono malu ʻi he ʻaho ʻo e kovi. Te ne ʻufiʻufi ʻi he toitoiʻanga ʻo hono tēniti. Ko e maka te ne hiki koe ki ai. Fakamālō atu, leva malanga kua ʻofa. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e taha mai ki he tau papa. Ko e ʻafio ki he meʻa kotoa pē. Kau ai mo tautolu. Tau papa, tau papa. Mātuʻa. Mātuʻa fakatapu, kakato fonua mo e lotu. Mātuʻa. Mo e ʻapi ʻo Fungasia. Kae pehē ki fale pulotu. Mo e ʻapi ʻo Mapuho. Mo e ʻapi ʻo Pua, mo e Kolomotuʻa. ʻI ko e tapu ke fahu. Fakatapu ki he fānau ʻa Houʻeiki. Fakatapu ki he palesiteni siteiki. Ko Teti Alunia. Mo ʻApiloto. Fakatapu foki kia ʻIlisapeti. ʻOku makatuʻu nai ʻetau lōnuku mai ki he malu fale ko eni. ʻE tala mo kāpui. Kae tā ki he motuʻa tuʻu, kae ʻiloa ko au. ʻE tongia e fatongia ʻoku ou nau ki ai. Ko e ongo mātuʻa, ko Setaina Lele, mo Uikiliki Tonga. Ko e fānau ʻa ʻIlisapeti, Pita, ʻoku ou tui ʻoku tau hingoa ki ai ʻa ʻIlisapeti, ʻoku tau ʻi heni ai, ʻe ongo. Ko e ongo tuongaʻane ʻe toko ua, ko Fā pea mo Moe. ʻOku ʻi ai e fakapapuni, ʻoku kau fakataha mo tautolu ʻi he efiafi ni. ʻE mālō ʻa ʻIlisapeti ʻia Niue. Ko e fānau, ko e fānau ʻe toko fā. Ko e fika nima, ko Tēvita Manuhele, ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku mahino au ki ai. Mau hoa ʻa Tēvita kia Lusiane Kusilose Kulistina Hana. ʻI ai ʻena fānau ʻe toko 13. Ko e fika tolu, ko ʻIlisapeti Feinga. ʻA ia ʻoku haʻu mei ai ʻa e talanoa ʻoku tuku ai ʻa ʻIlisapeti. Ko e fika fitu, ʻoku ʻi ai e tangataʻeiki ʻaʻaku. ʻOku ou tui pē ko e ʻuhinga ia ʻoku fakakounaʻi au ke u tuʻu ʻo fai e fatongia ʻo e efiafi ni, Palesiteni, ʻoku ou tui ʻa Taʻahine ʻIlisapeti. ʻOku hounga moʻoni kiate kimautolu hoʻo tauhi faivelenga kakato ki he ngaahi akonaki ʻa hoʻo faʻē, ʻo hiliō ai ʻa hoʻo faivelenga ʻi he lotu. Ke ʻoua naʻa haoʻanga ia, ʻoua naʻa maluʻanga ia. Fielau, ʻe naʻa ke ʻolunga ʻi he kaliloa, ke fai ai ʻa hoʻo manuʻanga. ʻOku mau fiefia ka pātapata ʻi he ngaahi ʻaho ni ko e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Pīsope, ko e ʻofefine fakatauange ki he Tamai Hēvani, ʻe kei fakaivia koe mo e kau ʻōfisa ʻe hokohoko atu hono tauhi mo tokonia ʻa ʻIlisapeti. Tuku muʻa ke u kau atu ʻi hono fakamālōʻia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou tapa mai ʻi he efiafi ni. Malangaʻi ʻo e polokalama fakalāngilangi ʻo ʻIlisapeti. ʻIlisapeti, hanga ʻe he COVID-19 ʻo vaetuʻua kitaua, pea mei he fāmili mo e kāinga ʻi he ope. Ko e meʻa pē ʻoku fakafiefia, ka fakaongoongo pē. Neongo ʻenau talapōpoaki talamonū, ka mahalo naʻa mahuʻinga ange ha kiʻi fika. Pea kuo pau leva ʻe ʻomai e fika ʻa ʻIlisapeti, ke tā ange ke maʻu ke tā ō. ʻIkai ke maʻu ha tapu lole ai. ʻIlisapeti, ʻikai ha meʻa ia ʻe muʻa. Hangē ko e talaʻifale ne fakahoko ʻe he Palesiteni. Tuku muʻa ke u hoko atu ai. Pea mei he Tohi Matolu. Ko au ko e vaine moʻoni. Ko e ngaahi vaʻa ʻoku tō. Nofo ʻiate au, mo au ʻiate kimoutolu. Ka māvae mo au, ʻikai te u fai ha meʻa. Ko e kiʻi pōpoaki ia ʻa ʻIlisapeti. ʻOku ʻoatu, ko e talamonū mei he fānau mo e makapuna ʻa Luseane mo Tēvita. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, kāinga, kae pehē leva ki he kau fakalangilangi ʻo e ʻaho. ʻE tuku homou motuʻa ka mou kau mai ki he fakalāngilangi. ʻOfa pē ʻikai ke mou mālofia. Sai pē mou ʻi he ngaahi falekai ʻi tuʻa ē, ka mou fakakakato ki ai. Ke teuteu ai ʻa e ʻofa kelesi kia moutolu. Ko e ʻofa atu. Ko e talanoa ke folahi. Faiʻanga ia ʻo e fakalekesi. Poipoi tonu mai e tala hūʻaki. Lea he ko eni, lea he kahaʻu, kae tonu e fakamaʻu hala fatu. Tapu ki he ʻAfio ʻOtua Māfimafi, ʻi he fale fakatahaʻanga ʻo e Moefi. Fakatulou atu ki he Siakope Veiongo, ʻa e hala vahaʻakolo, pea mo e hala tuʻi. Tapu atu ki he Palesiteni fakasiteiki, Tuʻihalangingie, kae ʻumaʻā ʻa e uaifi. Tapu atu ki he tangataʻeiki fakafofonga Fale Alea. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he muʻa vaka ʻo e ʻaho ni, ko e kiʻi fefine ia ko ʻIlisapeti Tangimeimuna Feinga. Tapu atu ki he ʻEiki Māmā, kae ʻumaʻā ʻa e kāinga ʻeiki. ʻOku ou kole fakamolemole atu ke u hūfanga he talamalu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae kamata atu ʻi he takiama ʻo e ʻaho. Kae ʻatā pē ke u fakafofonga atu ʻa e kiʻi fakaʻofoʻofa ko eni pea mei he faʻē Fālele. ʻOku ʻiloa e nofo ʻa Tonga ko e nofo ʻa kāinga. Pea ʻoku ʻuhinga ko e afa moʻui ʻa e feʻofaʻaki he fetāfeaki ʻa e toto. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe hoko ʻi ha fāmili, pe ʻi ha loto fale, pea ʻoku tala ki he ʻulumotuʻa ke fai hono fakanofonofo, ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai, kae fakakakato ʻa e fakalāngilangi mo e ngeia ʻo e fatongia. Pea hoko ia ʻi he faʻu fāmili foʻou, ʻoku hoko ia ʻi he kātoangai ʻo ha taʻu 21 hangē ko e ʻaho ni. Pea hoko ia ʻi ha ʻapisia, pe ko ha potu ʻo ha fatu. Motuʻa ko ē ʻoku fakahohaʻa. Naʻe siʻi tā mai ʻa e faʻē ko ē ʻa ʻIlisapeti ʻo fakahoko mai. Ko ia ʻoku ʻikai ke lava mai ko e lockdown ko eni ko ē ʻi Vaifonua Muli, kau haʻu pē muʻa fakakakato ai. Pea u tala atu mālō ʻaupito ke manatu mai. Ko e mau tuʻu fakafāmili. Ko e tangataʻeiki ko Mataiasi, ko hono mali ko ʻAna Mafi. Naʻa na fāʻeleʻi ʻa e ongo tautehina ʻe toko ua, ko Lomu pea mo Tēvita Fifita. Ko e ʻapi ko Lomu naʻe tō ia ʻi loto Kolomotuʻa, he hala ʻAlipate pea mo e hala Sipu. Pea naʻe ui ia ko Pahu ʻo e Hau. Ko e lea ia naʻe maʻu he faiva ʻo e Veimau. Pea tō ai ʻa e ʻapi pea mei he Tuʻi Ua ʻi he ikuna naʻe fai ko. ʻOmi ʻe ia hono tehina Tēvita Fifita ʻo na tofiu. ʻOtua ʻa e ʻaho. Pea kolomu, ko e motuʻa ko eni Fuaʻaoa, ko e toʻu tangata eni hono nima hono moʻunga. Ko Tēvita Fifita, ko e faʻē ʻa ʻIlisapeti, ʻa Lokalēsia Fifita Feinga, ko e toʻu tangata mo ia hono nima. Pea ko hoku ʻilamutu eni ʻaʻaku. ʻOku ʻuhinga ia ʻoku ou meʻa mai, ke fakalāngilangi. ʻOku ʻi ai pē ʻetau lea Tonga, tama tuʻu he faʻē. Pea ʻoku ʻuhinga. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe lelei, pea ʻave pē hingoa ʻo e faʻē. Kae ʻiloa ʻe he faʻē tamai. Pea ka ʻiloa ʻe ʻoku ʻikai ke iku lelei e hala fononga ʻo e fefine, pea ko e lea ai, naʻe hanga ki fē mata ʻene faʻē. Ko e hā ʻoku tau fakatahataha mai ai hoʻo fāmili. Fāmili tamai ʻa ʻIlisapeti, fāmili faʻē, ngaahi moʻui fekauʻaki. Ke tau ō ʻo maʻa lali, ʻa ʻene aʻusia hono taʻu 21, pea mo ʻene nofo talavou. Pea ko e lea ia ko ē naʻe fakahohaʻa ʻe he mamata, naʻe fakahohaʻa ʻe he mafua. Ko e kai moa ke folahi. Ko ʻetau nofo ʻa Tonga. Ko e nima ko ē ʻo e faʻē. Ko e taimi ko ē naʻe fai ai ko ē ʻa ʻene tauhi ki heʻene tama, tauhi hono fale. ʻE fakaʻolunga maʻu pē ia pea naʻe ui ia ʻe Tonga ko e kai moa. Faiʻanga ia e fakalekesi. Ko e fanafana meʻa ko ē ʻa e faʻē. Naʻe poipoi tonu ʻene talaʻofa naʻa ne tuku māmālie ke toka mālie hono fahu ki he ʻatamai ʻo ʻene tama lolotonga ʻa ʻene kei siʻi. Pea ko e meʻa naʻe fiemaʻu ke fai, ko ʻene faʻē naʻe pehē lea, lea he ko eni, lea he ko eni, ʻalu ke tuku ʻalu lahi, lea he kahaʻu, ʻoua longo. Ko e faʻē ia. Pea toki fakamāʻopoʻopo leva e punake. Kae tau e fakamaʻu hala fai. Ia e pē houʻeiki fafine. Ko e lālanga kotoa pē ʻoku fatu. Pau ke ʻai hono hala ke fakamaʻu ki ai. Kae tonu hono lālanga ʻo fala. Ko e ʻaho. Pea ʻomai fakafofonga fai ʻa e lea, Palesiteni ʻo e vāhenga kolomotuʻa. Lava mai mo e ngaahi kupu fekauʻaki. Ko e fakalāngilangi ʻa e tau, mo e fakatoka, mo e fakalekesi naʻe fai ʻe he faʻē ko ē. Aʻusia e taʻu 21, fai fakafononga, fai ʻo fua. Pea ko e fakafofonga ʻa Lokalēsia Fifita Feinga. ʻA e fakamālō ʻa e loto ʻo Malia, ʻi he fāmili ʻo e tamai ko eni, ʻa e kiʻi finemotuʻa ʻo Paʻanga ʻi he ʻaho. Neongo ʻema hiki ʻo nofo muli pea mo hono husepāniti, ka naʻe ʻosi fai pē lea ia mei he ko eni, mei he kamata. Naʻe ʻosi fakatoka pē, naʻe ʻosi fai pē fakalekesi ia he fakaʻolunga he kaliloa. He poipoi tonu ai e talahuma, mo e fakatoka mālie ʻa e akonaki, ʻi he loto mo e ʻatamai ʻo e tama ko ē. Pea ko e fononga faingofua ʻa e hala fononga ʻo e talavou mo e finemui, ʻa e hala fononga ʻo e toʻukupu, ʻa e hala fononga ʻo e tau fānau. Ka ʻoku makatuʻunga ia he kakai ʻo falala ʻOtua. Pea toki tokoni mai ai ke fakakakato ʻa e nofo ʻa e Tonga mo e nofo ʻa Paʻanga. Ko e ʻaho ni, fakatōkano ʻa e faʻē fāmili. ʻA e fakamālō, pea mo e loto houngaʻia ʻi he tama ko eni, neongo kuo ma nofo vāmamaʻo ʻi he pule ʻa e taimi pea mo e tuʻutuʻuni. Ka ʻoku moʻoni pē lau ʻa e folofola, ʻoku ako ʻe he fānau heʻenau kei, ʻo ka nau kalala, ʻe ʻikai ke nau hiki mei ai. Ko e tonu e fakatoka, pea ʻe tonu pē mo e hala fononga. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi he masiʻi ʻo e ʻaho ni, mālō e ʻomi faingamālie ʻa e faʻē fāmili, ke fai ai ʻa e kiʻi fakahohaʻa ʻo e fiefia, ʻi he talangofua kuo fai ʻe he finemotuʻa ko eni he ʻaho ni, ʻaʻaku ai e taʻu 11, ʻoku lāngilangi ki he fānau, meʻa mai ʻa e palesiteni fakasiteiki, ʻa e ngaahi fakafofonga Fale Alea. ʻI he ʻaho ni, ʻo ngaahi tuʻi fakauaki fāmili, leveleva fakauaki, fakauaki. Felisiano, fakamolemole ko e taimi ni. Kole ke u fakatapu ki he ʻUnivalu, ki he ʻUnivalu tatau. ʻE he kelekele, tapu ki he kelekele, ʻEiki ʻo Saione, ko e tau tau fai mo laʻatui. ʻE he kaunanga ʻoku tau tefua ai ki he kelekele ni. Fakatapu atu ki he faʻu. Fakatapu ki he palesiteni mo e kau pīsope. Pea kiate kimoutolu hono kotoa ʻoku tau tefua ʻi he kelekele ni. Pea ʻatā moʻoku ʻa e taimi ko eni ke fai atu ai e fakamālō. ʻIlisapeti, fakamālō ki he Tuʻi ʻo e Langi, ʻene toka hala ke ke fou mai ai, ʻo ke aʻusia ai ʻa e ʻaho pehē ni. Fiefia ai noa ai e fāmili, kae tautefito ki he motuʻa ni. ʻOku mahuʻinga hoʻo fanongo ki he fanafana meʻa ʻa hoʻo faʻē. Pea fiefia noa ai mo e motuʻa ni. Ke tau aʻusia e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Kole ki he Tamai Hēvani, ke ne kei tāpuekina mai pē ʻa e hala fononga faingataʻa ʻoku ke fou ki ai. Pea ke kole fakamolemole. ʻI ha tuʻunga lea ʻe makehe, ʻoku kole fakamolemole, ʻoku kole ke u fanga he loto. Leveleva e malanga, fakatala. Mālō, fakamālō atu ʻe ʻAisa mo kei mai. Ke tau hoko atu leva eni ki he polokalama. Tauʻolunga. Ko e tauʻolunga ko ē, fakahoko ia ʻe he taha ʻo e ʻaho. ʻE ʻIlisapeti Feinga. Fai e foʻi tauʻolunga ʻe ua. Kole atu, ko e foʻi tauʻolunga ʻuluaki, ko e ke fiemaʻu ke fakapale ia. ʻI he maʻu pē ke tau kamata pē foʻi tauʻolunga. Ko e tauʻolunga leva hono ua, ko e kole atu, kapau leva ko haʻo māfana, ke tuʻu leva ki ʻolunga ʻo fakapale. Ka hoko, ka ʻosi e tauʻolunga ko ia, ʻi ai leva siʻi polokalama ʻe fahu, ʻe hoko atu mei ai, ʻe ʻosi ko ia. Ko koe kuo haʻo tauʻolunga ko e kole, ka hoko mai, ka tau vave pē ka tau. Mālō. Fakamolemole pē kimuʻa ʻe fai e kaunga pē ki he haʻu meʻa pē ke fai ha kiʻi fakamālō nounou pē. ʻOsi pē ko ia pē, ʻe toki meʻa ʻe leva fakahoko e taʻu. Kole pē ke u fakamālō ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki kimuʻa ʻi he polokalama. Ka lava ke fakahoko ha kiʻi lea fakamālō nounou pē. ʻOku ou fie fakahā kimuʻa pē ʻa e loto houngaʻia mo e loto ʻofa mo e tali atu ʻa e ke mo Lava mai ke tau fakafiefia atu ʻa tau mo tau e taʻu mo e ngaahi moʻui. Pea ʻoku ou fakamālō ia kiate kimoutolu kotoa pē. Fakamālō ki he fanga faʻē, fanga tamai kotoa pē. ʻE tuʻu tafaʻaki ke tokoni ʻi he taimi ko eni. ʻI he polokalama mahuʻinga ni, neongo ʻoku ou ʻiloʻilo pau ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻeku mātuʻa mo e konga fatongia ni, ka ʻoku ou ʻiloʻilo pau ko honau laumālie, ko honau loto, ʻoku ʻi heni pē mo au. Pea ʻoku ou fakamālō ki he faʻē, nau tuʻu tafaʻaki mai mei heni ke nau fua fatongia ʻeku faʻē, pehē ki he ngaahi tamai, pehē ki he ngaahi kaungāmeʻa lelei, ʻe lava ke nau tokoni mai ke ala ki mai he teu e kātoa ko eni, ngaahi tokoua ʻoku matonga ane, kae ke loto ke nau muʻa ko ngata pē he naʻa ko ha taha, ʻoatu fakamālō lahi kiate kimoutolu ko eni, muʻa ni, Palesiteni mo Pīsope, pehē kia Misika mo e Pahu. Fakamālō kiate kimoutolu, mo e loto maʻulalo, mo e loto maʻulalo, ke mou lava mai ʻo kau fakataha mo au, kātaki. Fakamālō kimoutolu, mou hela mai ʻa e fuli ko mou haʻu ke mou kei kau mai fakafiefia ʻo e ʻaho ni te u fai mo e meʻa ʻi kotoa ke kasi pē ʻa e fuli, mālō. Mālō mo e mou hela mai ke kei kau mai fakafiefia. Mālō mo e meʻa lea ʻoku fai. Sai, mālō. Kimuʻa ke fai ʻetau polokalama hoko, fakameʻite taʻahine ʻaho, ne Santalu, ʻuluaki kole atu ki he fahu e taʻahine ʻaho, ke ne meʻa atu ʻo hui e tekiteki ʻo ʻElisapeti. Mālō. Mālō. Kole atu ki he DJ. DJ, ʻo mau fika tau e pasitā. T25947, kātaki kapau ko e meʻalele, ko e ngaahi ʻunuki taʻe meʻalele ko ē. Taimi ko eni te tau kole ki he fahu, fakamolemole muʻa ʻo meʻa mai ʻo kau polokalama, taimi nounou pē, teuteu mai leva e tālunga ko ia, e fānau ʻa e makapuna ʻo Tēvita Makele. Pea ka hili ko ia, ʻe hoko mai ai pē tālunga ʻa e makapuna Moli. Tau kole atu leva ki he fāmili ko eni ʻa Uma, kātaki teuteu mai hoʻomou tālunga. Mou kātaki kapau ʻoku ʻi ai haʻamou tālunga pea mou ʻunu mai pē ʻo fakahoko mai. Mālō. Kātaki pē, ke tau kiʻi tulituli pē, mou laveʻi pē, ko e efiafi Tokonaki. Kole atu pē, taimi tālunga, ko e mau tuʻusi atu pē, kole pē ke tau ʻalu. Tālunga hoko, ki he tafaʻaki tamai pē ko ena ʻa ʻIlisapeti, makapuna Tēvita Makele. 5947, fakamolemole kapau ko e kiʻi kāinga, ʻe ka muʻa lelei kae ʻalu meʻalele ko ē. Ko e kiʻi finemui ko eni ʻoku ne fai taulunga. ʻO ne hingoa ko Meliame Seavaoli Heli. ʻO fefine ia, tamalaki tahi ko mautolu. Ne fai taulunga ko eni ko e teketeke kiʻi taʻahine, tola ʻe taha ko kole pē ke ʻalu ki he hono fahu e taʻu tupe ki ʻaho. Hangē ko e hono teketeke, ka ko e kiʻi tuʻunga ʻo e taulunga, ʻoku toe foaki pē mo ia, ia ʻElisapeti. Mālō. Vale fakaʻinai ko e 2% pea hoko ʻa ʻIleni. Pea Kai. Haʻu muʻa ha taha ʻo toʻo e. Sita Mosaia. Mosaia, kātaki muʻa ʻo toʻo e meʻalele. ʻAlu ka meʻa. Kāinga, kole pē muʻa ke u hao atu he kiʻi miniti ko eni. Fakamolemole ko e taʻulunga eni ʻa Moli mo Fale. Ko e ongo tuʻani ʻa ʻIlisapeti, naʻe mali kia Makihele, pea mo Melenaite, naʻe mali kia ʻAkauʻola. Pea ko ʻemau taʻalunga, taki atu e taʻahine taʻalunga ki he taʻahine fahu ke toʻo hono tekiteki. ʻA ia ko e ʻofefine eni ʻo Paula Moli, pea mo e foha lahi eni ko e mei Kilipati. Mālō. Kole muʻa ke u hūfanga atu he fakatapu kotoa pē kuo ʻosi tatua ʻanenai. Kae ʻatā mo e kiʻi motuʻa ni ke hoko atu ha tauʻolunga fakameʻite ki he fefine ʻo e ʻaho. Ko e fefine tauʻolunga, ko e fakahingoa ia ki he faʻē pe ko e kui ʻa e fefine faiʻaho. Pea ko hono hingoa ko Malia Sita. Ko e tama ia ʻa e tehina ʻo Sia. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa e kolomotuʻa kotoa pē ʻoku kei toe ʻi loto fale. Haʻa hake ai, haʻa loku, haʻa fifita, mou meʻa mai ke tau fakameʻite he fakafetaʻi, he ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa e fefine faiʻaho. Mālō ʻaupito. tuʻu atu mei he feituʻu na. Kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu e kiʻi polokalama ko eni. ʻE Taʻahine ʻIlisapeti, ʻoku ou hounga ki he motuʻa naʻe tamai kia koe au. Ko e fakaafeʻi ke hoko ko e tamai kia koe he ʻaho ni. Pea heʻikai ke tangutu noa pē ʻo siosio noa. Kuo pau pē ke ne fai atu hano fatongia ke fakalangilangiʻi ho ʻaho. Ka ko e meʻa tēpū ke ʻoua muʻa naʻa ngalo. He ʻoku ou siosio, kuo fakamamafaʻi e kolo faʻahinga, pea ʻoho mai mo haʻano kau tokolahi. Kae ngalo homau kiʻi motu ʻa Niua. Ko ʻAkosita Vaemanu, ko e kui ia ʻa Talanoa. Pea naʻe ʻi ai hono tehina, ko Tōtase Vaemanu, ko e kui ia ʻa e motuʻa ko eni. Fakatahaʻi kātoa pē muʻa ke tau fiefia fakataha. Ko e ʻuhinga he ko e kāinga pē mo e fāmili. Ko ia ʻene pehē ʻoku fakaafeʻi pē ʻo fefine ʻo Feinga, ʻAlipate Feinga, ke kātaki mai ʻo meʻa mai kimuʻa ke fai ha fakameʻite. Ka kimuʻa ke fakahoko e fakameʻite, kole atu Taʻahine ʻAho kātaki ʻo meʻa mai ʻo huʻi ange ʻa e tekiteki ʻa e Taʻahine Faiva. Heiʻilo naʻa ʻaonga kia koe mo e teuaki hoʻo fononga ʻoku ke fai. Ko e taʻahine taʻomonga ē. Pea ko e tamasiʻi tulafale. Ko koe pē naʻa ke mali mai he fāmili ʻo Pate Feinga, aʻu ki he ʻo tulafale. He ʻikai ʻe tui ʻa koe ʻa. Tā fafasi tautolu. Mālō, mālō. Kole muʻa ke kiʻi fai ko manu mei. Mālō, kole ke u fakatulou atu ki he ngaahi fakatapu, fakatapu ʻi he ʻaho fakatapu. ʻA ia ko e fakatalanoa ʻoku fai ʻi he fakataukei ʻa e ʻaho ko eni, ʻoku fai pau ke ʻi ai. Ka ko e motuʻa ni ʻa e motuʻa, ko e motuʻa pē. Ka kuo ui e feikaki, ka kuo te hiki atu ʻo Kolovana ki ai. Ka ko e ʻuhinga ia fakavavevave ka fakafoki atu. He ko e foki ʻoku lau pē ke maha ka ko e huka e taki. Ko e motuʻa ni, tauhi noa au ki he kui ʻa Peti. ʻA ia ʻoku tau meʻa au ʻi Viliami Faʻaematuna ai. Pea ko e kiʻi kau faiva, ʻikai ke lelei e mataʻi lālanga. Ka ko e toutou mai pē, ka ʻoku mau manatua, ʻi fai manatu Telekau, ʻoku tō ngā ʻofa naʻe fakaʻosi ʻe he fāmili ko eni naʻa ku tupu hake ai. Faʻē ʻa e motuʻa ni. ʻIkai ke laveʻi ʻe he tokolahi, ʻikai ke meaʻi ʻe he tokolahi ē. Ka ko e finemotuʻa pē ko eni ʻi Kolofāhina. Finemotuʻa ko Luseane Temaleti, Manatuʻi Mukoho Kupu. ʻOfefine ia ʻo Maʻopa. Hono ʻotoʻotoʻane ko Filimone, pea mo Piula. Ko Piula naʻe ʻalu fua ko ʻUnea naʻe fāʻele ki ai, ʻUvanga Katapuatia. Ko Pihinga ʻi ʻUhinga ʻi Fakatoumaʻu. Ka kātoanga lākou. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Ka kuo tō hale ʻaki tuʻa. ʻOku ou fakaafeʻi ʻeku kau faiva. Mai fetuʻutaki mai pea mei ʻAmelika. Mai pea mo e paʻanga lahi ki hono totongi ʻeku kau faiva. Kau fakaʻosi faiva. Ko e kau faiva ko eni. Ko e kātaki ʻo fakamāmā ki muʻa ka tau foki, ka tau foki. Tamaioʻeiki ko Semi Lamakekaho. Ka hingoa ia ʻo ʻEkalesia. ʻI he motuʻa mautolu, mau faifekau ia, mau fāmili. Ko e kiʻi motuʻa ko ē ko Tokemoana, ko Taikotama, ko Lula Tivita, ko e fakamolemole atu pē. Kātaki. Ia fai ko au. Ko e ngaahi fuʻu ʻakau ʻoku ke tohi faikelia. Ia mai ʻo tuʻu honau tekiteki. Kae toki hoko atu e kau faiva. Ka mau feinga ki tau mapasi na tuʻu pasi. Kae toki fānau ko eni kuo nau hoko ʻaupito ki he ʻOtua. ʻene fai ʻa e mau lea, ʻo mau fakalelei ʻi he fakaʻosi. Kole atu pē, kātaki ʻo meʻa mai ʻo tō atu ʻi he fakaʻosi. ʻA Semi, kae toki hoko atu e kau faiva. Mālō. Kole ke tau hoko kātaki. ʻOmai leva. Tau mei ofi. Sakalaia. ʻOku kole atu ki he taʻahine ʻo e ʻaho, ke kātaki ka ke meʻa mai ʻo hiki atu ke ke. Pea ka lea atu ki he fāmili faʻē kotokotoa ʻo Lokalesi, ʻi ho uma ʻaloʻofa hahake hifo, fai loto ʻo ke Felisiano Faiva, ke taki mai e ʻasinga tau laka loto, tuetue mo fiefia. Mālō. Tuʻu maʻu ai taimi tau. Homa kotoa pē. Homa ki loto. Homa. Vela, vela, homa. Tuʻu ki loto tahi taua. Mālō ʻaupito, kau aʻu eni ki he kau fakaʻosi ʻetau polokalama he ʻaho ni. Mālō ia ko ʻetau sio ki heʻetau fakaʻosi. Kole atu pē ke tau mai ʻa pē ki he kau mafine. Ka ʻosi pē ko ia, ko fakaafeʻi leva ʻa Seli Kuakalau ke ne fakahoko ʻetau lea tuku. Ka hili e lea tuku, ko e kole leva ke fai ki ai ke ne tā ʻetau lotu hiva tuku. Ko e kole leva kia Palesiteni Veni, fakamolemole muʻa ke meʻa mai ʻo tāpuni ʻetau kātoanga. Mālō. Ia ke hiki ko. Kole ke u hūfanga he fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻetau polokalama Fuoloa Fakafiefia ʻi he efiafi ko eni. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa tuʻa ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e kiʻi tauʻolunga ia ʻe kaungāʻia mamae pē. Ne loto pē ke fai ha kiʻi fakafiefia maʻa Pete ʻi he efiafi ko eni, ʻi he ʻosia hono taʻu 21. Peti, ko Siliva mo e kouna ke ke maʻu. Ka ko e lotu pē ʻa e ʻEiki maʻau, he ʻatamai ʻaho lahi maʻau, ʻi he fai fononga ʻi he moʻui. Ko e kiʻi tekiteki siʻi kiʻi tauʻolunga. Ko e kiʻi tama pē taha, ko e finemotuʻa masiva eni ia. Kehe pē ke u kau fakataha mo koe he ʻaho ni, ʻi he fakafiefiaʻi ho ʻaho. DJ, Mālō. Kole ke u hūfanga ʻi he talamalu ʻo e fonua. Fakatoka pea fakatolonga mei he Kuohilina. ʻE hoko ko e ʻumaʻā ha matāpule ko ha fai fatongia. ʻA talamalu ʻa pule pa o ate fai. ʻE ia pangai ʻo Haʻavavanga. Tapu mo Lofoʻā mo Maliepō. Fakatapu atu ki he ongo haʻa tupua. Tuku muʻa ke u tuku fakaʻuhinga atu. Talangofua ki he fatongia ʻoku tuku mai kiate au. Ko e fakaʻapaʻapa heni, ko e fakaʻapaʻapa māʻolunga, fakatapu ki he Kole Palesiteni Fale. ʻOfa ki ai e veni. ʻAlu ʻo fakatapu makehe ki he Palesiteni Siteiki. Palesiteni Pialingi. Fakatapu makehe foki heni kia Semisi Sika. Ka ko e fakafofonga Fale Alea. ʻOku fakatapu heni kiate kimoutolu kotoa pē, ʻi ha kau faifekau, kau taki lotu, mo kimoutolu ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē, kae pehē ki he ongo fāmili naʻa meʻa mai he ʻaho ko eni. ʻE tau fakafiefia ʻi he kiʻi birthday ʻo e fefine ko eni. Ko hoku hingoa ko Seli Tuʻakalau. Lele mai au he Lolo Halaevalu. Pea ʻoku ʻikai ke u kau he fāmili, ʻoku ʻi ai pē ʻuhinga ʻoku ou tuku mai ke u lea atu. ʻUluaki, ko hoku kakala ko Fika Motuʻa. Ko e tehina ia ʻo Apu Halafuli. Pea mahalo pē ʻoku ʻi heni ke fakamāʻopoʻopo atu ʻa e kiʻi fatongia ʻoku fai heni he efiafi ni. Ko e talanoa mai ko eni ʻa Peti, ko e kaungā tangata, mamae ʻaupito, ʻaupito. ʻOku ou ʻuluaki pē ia he fāmili heni. Mahalo ko e talanoa ka ko e ua noa homau ʻapi. Pea mahiki mai he meʻa ʻapi ʻo Leani Sika mo Fusi, ʻo hoko atu ʻema nofo ai. Naʻe maʻu e kiʻi fatongia fakamatama ki he ngāue puleʻanga. Pea te lele atu ai ʻo aʻu ki Nuʻusila. Ka kimuʻa ke u hoko atu, ko e ʻuluaki fakatapu kia Sika, kia Fusi. Ka ʻoku ke mou sio ki he meʻa ʻoku tangutu ʻa Fusi mo e. ʻOku ke tala atu ke ʻuhinga ʻi he tangutu ʻa Fusi Sika. ʻIkai. Ko ʻAlanesi, ko e faʻē ia ʻa Vaemanu. Ko Vaemanu, ko hono foha ia ʻa Vaka, kaʻana Talanoa, kaʻana Peti. Pea naʻe ʻi ai e fefine taha, ko Mafi, ko ia ʻa Leani Sika, ko e fāmili ko eni. Ka ko e sio ʻa Misi mo Fusi naʻa fakalongolongo pē, ka ʻoku na kau tonu ʻaupito ʻi he fāmili ko eni. Ko e meʻa fika ua, ko e fika ua ki ai, ʻe Fusi, ʻe text mai Talanoa. Kapau te u sio kia koe ko Viliami, ʻoku fakamālō atu kia koua. ʻOku tau ʻilo naʻe tau aʻu ki he tuʻunga naʻe ʻi ai e kakai naʻa tau tuʻu honau muʻa. Ke tau aʻusia ha tuʻunga pehē ni, ke tau moʻui. ʻOku ʻoatu e fakamālō atu koe. Ka naʻe mahiki mai ki heni naʻa fakatokangaʻi. Mahalo ko hoʻo siʻi toe naʻa tuʻuloa ē. Mahalo ko e talanoa ka ʻasi sio mai ko e fāmili ke nau siʻi kai he poʻuli. Neongo pē ko e meʻakai naʻa mou hua. Naʻa ku ʻaonga ʻi he ʻaho ni ki he fāmili ko eni. ʻOku fakahoko atu. Fanongo mai pē talanoa ki he tafaʻaki ʻo e taha ki he laine. Fakamālō atu kiate koe. Ko e ʻofa ʻoku ke fai. Vaevae manava, kae moʻui ai ʻa e niʻihi kehe. Ko e talanoa mo Sia mo hono feiʻapi ʻi San Jose. Pea ko e fanongo pē ke lau ʻo pehē, tuku e kiʻi fānau ka nau ō ki ai. Ke fai atu kimoutolu, ko ʻena fatongia peseti ʻe 100 ki heʻena fānau. Uike kotoa pē, ʻomai silini. Totongi ʻa e fāmili, ʻai mo e meʻalele ke nau siʻi fiemālie. Ko e ʻuhinga ia ko hono taki ʻi he fāmili, ka ko e ʻuhinga pē ha meʻa ke nau siʻi nofo fiemālie ai. Ko e tokotaha ko Lusi ke ngāue fekau, ʻe ʻo feinga, ka kuo saka mai ai ko e ʻuhinga ko e lockdown ko ē ʻa Fisi, ʻikai ke lava fai. Naʻa ku ʻi ai ke talanoa, ko e hā e meʻa ke ʻave ki he ngāue fekau. ʻA mai talanoa, ko e siʻi toenga ko eni tamaiki ko eni, ko e faʻē eni ia. Pehē ni pē, pē, ʻoku mamaʻo ʻiate koe. Koeʻuhi ko e tau ʻoku fai, neongo ke lockdown ia, ʻa e tika, ʻa e quarantine. Ka mai mo te kamau, ko e siʻi he makama kia Toni. Ia mo Moni, ʻa e fuʻu lalahi, ʻa e piko, fakamālō atu, fai e fatongia. Ko e siʻi ʻo e ʻalu ko mātuʻa, ko e kupu fonua ua. Ko e ngaahi ʻofa mai kia kimoutolu. Fāmili ke faingamālie. Mo lau ʻa e faingamālie ke ua ki ai. Ka nau hiki ki Nuʻusila, nau nofo ʻi Nuʻusila he taʻu ʻe 30. Ka nau feinga e mātāmua, ka lava ke manofo ai. Tokoni ki ai siʻono fāmili. Ko e nau ko e hiki ʻalu ki ʻAmelika ki fonua lahi. Ka feinga ka tānoa ka ua ki ai, manofo ai. Ko e taʻu ʻe ua, ʻe tolu. ʻE manofo ai. Ko e kalake ke talanoa, feinga e māsia e lau. Ko e ʻilo ko koe ko e hala fui koe. Ko hono pē ke ʻomai ʻa sia, siʻi feinga sia, mo ka sia ʻio. Ha. Ko e ta nofo, na nofo lelei ʻaupito. Ko e vaivai ʻo mate. Ke na ngāue. Ko e ʻai fua piko ʻa na ua na nofo ai. Fua piko lau miliona. He ko e feituʻu ia, kakai mamafa. Ko e feituʻu mamafa, ke nofo. ʻOku sio ki ai, fiemālie, mālohi ʻaupito mo e tama siasi. ʻOku sio ko e siasi ʻo mau oti, ko e tānoa ke tonu fatongia. ʻI he pehē fāmili. ʻIkai ke feʻunga ke fakamālō ke mo tō ko haki he pō ni. Ko e ʻilo pē mo moʻua, ʻi he ngaahi meʻa kehekehe. Ngaahi fatongia fakafāmili. ʻA ia ko e lele mai, ko e ngāue ʻofa ki faʻitoka. ʻE fakamanatu pē. Pea ʻi hono ʻaonga. ʻOku fakamālō atu ki he fāmili Lomu. Ko Pomi. Ko e kiʻi foha ʻo Lopeti. ʻOku mali mai ki he taʻahine hoku tehina siʻi. Naʻe toki mālōlō he ʻolo naʻa Tonga toki he ni. Pea pehē ko siʻi fakamālō ʻoku ʻofa lahi ki kimoutolu. Ka ʻi he lau hingoa atu, ʻoku ʻoatu e fakamālō. Ko e ʻuhinga fengāueʻaki ko eni, kapau ʻe fai ʻi he nofo ʻa e valu. ʻAuha e kakai ia ki loto. Ko e koloa ʻe tau ʻa e tēpile ia ko ē. He ko hala puli ko e fahina ko e fonua ʻe māfana. Pea ia honau tala honau tolu. ʻAtu pē ke kiʻi lave ki ai. Ko e makamaka e fefine ko ē naʻe tolo maka. ʻE naʻe tolo maka ia e fefine pea. ʻAlu ʻo sina kakai kuo fakamui pea taʻofi ke nau tolo tala. ʻOua. ʻA e kalanga ko ē. Ko ia pē ʻoku haohao he meʻa ko eni. Lī e fuofua maka. He tamuki ʻa ʻo fakamui tohitohi. ʻE ia te tuʻu hake. Lele kātoa ko e kau hala puli pē ke nau lele nau tolo. ʻE te pē mo ʻofa lahi atu mo tolo, fakamālō atu. Fakamālō atu. Sai atu ke nofo sia mo noa pa fofa pē. Ka leo leo ko fakamālō lahi atu. Ko pē ʻa e, ko e hana feʻunga ai. Naʻe tonu ke vavau au ʻi he tunameni ʻa Kapulu. Ko e toka lele te kau mataina ka mo i mātuʻa he taimi. Ka naʻa ko e naʻa tonu fā. ʻI lele pē ka meʻa, kau ʻalu ki he koe, ʻe fatongia faingataʻa. Ko e kānga nofo sia. ʻOmai ke fakataua ke nofo faingataʻa fatongia. Pau pē ha kiʻi taimi ha ke au, ke u lea, papa. Ko e meʻa hana feʻunga ke fakamālō atu kimoutolu. Ko e lolo hala kalu, pahu pē ka moko. Kapau ʻe faha mali ai, pe faha ia ho, ʻe ʻalu ia ʻo ke ʻate fai. Ko e ʻalu tala pē. Ke fehuʻi ki Matāhina, ke mafua moana. Pe ke tuku atu hei lala, pau tolo mo fele atu ā. Pou ono mo, ko mai fahola. Kai tuʻa fai, he fā ko te meʻa. Ke fia tangata, ke fia fonua. Ko pou ono, ke ko. Fā, ko e fā ʻa e taimi. Ia ne feʻunga, fā ko kimoutolu, ne feʻunga fā ʻa e taimi. ʻAo. Mau tamai taʻengata ʻi he heva. ʻOku hounga moʻoni kiate kimautolu ʻa e faingamālie ʻoku mau maʻu ʻi he houa ko eni. ʻOku mau ʻi heni ai koeʻuhi ke fakahā atu ʻemau houngaʻia mo e fakatapu ki hoʻo ʻAfio, mo e tāpuaki ʻoku ke foaki maʻamautolu, mau lava ʻo aʻusia ʻa e ʻaho ko eni. ʻOku mau fakamālō mo fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, mo e faingamālie mo e tāpuaki ʻoku ke foaki kiate kimautolu, ke mau kaungā fakamoʻoni atu ʻa hoʻo ʻaloʻofa, mo e ngaahi tāpuaki ʻoku ke fakaʻinasi atu ʻi heʻemau moʻui, kae tautautefito ki he ʻofefine ʻoku ʻuhinga ai hono fakatātā hake kimautolu he ʻaho. ʻOku mau fakatātā ʻi heni ʻa e kāinga, ʻa e fāmili, ʻoku ʻi heni e kau taki lotu, pea mo e niʻihi ʻo e houʻeiki ʻo e fonua, ʻoku mau kau fakataha ke fakahā atu ki hoʻo ʻAfio ʻemau houngaʻia, ko e tauhi mo e tāpuaki ʻoku ke foaki maʻa e ʻofefine ko eni, ke ne maʻu ai e faingamālie ke aʻusia e taʻu 21 ʻo ʻene moʻui he māmani ko eni. ʻE Tamai Hēvani, kuo foaki e ngaahi tāpuaki maʻana ʻi he fakataha ko eni, mau kole atu ha tāpuaki makehe maʻamautolu. Ke mau hoko atu homau fatongia ke tokoni mo poupouʻi ia ke ne lava aʻusia e ngaahi misiona mo e taumuʻa kotoa pē naʻa ke tuku mai ai ki he māmani ko eni. ʻOku mau fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi fāmili, ne nau fakamatamela ʻo foaki, ke mau lava mamae, ke maʻu ai e ʻilo ʻa houʻeiki, ke mau maʻu e mālohi ke fua atu homau ngaahi fatongia ʻi he moʻui fakamatelie ko eni. ʻAmanaki ke mau mātuku atu, ke foki atu homau ngaahi ʻapi, mau kole ke ke tāpuekina mo maluʻi kimautolu. Tāpuekina kinautolu te nau hoko ko e kau fakaʻuha, ke nau tokanga, ke fakafoki lelei kimautolu ke mau aʻusia homau ngaahi fāmili, ke mau maʻu ai ha fiefia. ʻOku mau fakamolemole ki he ʻAfiona, ngaahi tōnounou, ngaahi hala ʻoku hā ʻi homau moʻui. Tokoni ke hoko e ngaahi